kasihkan juga adalah kalau pacaran itu lebih baik terbuka secara keuangan dengan pasangan dari awal gitu, termasuk saat pacaran gitu. Kenapa penting banget itu? Karena untuk bisa ngobrol sesudah menikah itu kan udah harus terima apa adanya ya. Jangan beli kucing dalam karung. Serem tau gak? Tapi bukannya jadinya gimana gitu, ya, ngobrol soal duit dari pacaran. Aku tuh pernah ketemu kasus gitu. yang model gini, menikah terus tahu-tahu udah nikah nih, seminggu setelah menikah, so the honeymoon is over, gaji aku gak bisa kasih ke kamu ya. Ini suaminya yang ngomong, karena aku harus bayar utang keluarga. Gimana? Sementara aku tuh orang